Velkomin á málstofu. Minn ykkur á að hérna drepa á símanum, einhverjir eru. En það Höskuldur Björnsson, sérfræðingur hérna á Hafrannsóknastofnun sem ætlar að segja okkur eitthvað frá nágrönnum okkar í Færeyjum af ýsu og þorski. Gjörðu svo vel, Höskuldur. Já, takk fyrir. Ég ásamt Sigga Jóns hérna á Hafró og var svona þáttakandi í vinnunum hérna á þessu ári bæði aflareglur, sem áttu að vera aflareglur og stofnmat við Færeyjar. Það hafði verið gefin út fyrir nokkur árum, bara árið 2016, heilmikil skýrsla sem ég hef nú verið að rembast við að lesa og ég tók eftir því þessari nefnd, það var mikið að lögfræðingum, þetta var framtíð fiskveiðistjórnar, það var mikið að lögfræðingum og þrír búskaparfræðingar og ég setti þessa rollumynd í kjölum, hann setti hann og sætti að vera bara með búfræðinga í þessu. Það var ekki fyrir löngu setna sem ég uppgötta að þetta voru bara venjulegir hagfræðingar. Þannig að eftir það svona misti ég svolítið meira álit á nefndinni. Ég held að, en þess vegna setti ég nú þessa mynd svona virðingu eins og ég held að nefndinni væri skipuð. Nú þetta hérna, ég tók, var nú að lesa í mig, þetta er mjög skemmtilegt tímarit sem ég fór aðeins í sem er þarna, þetta sem færeyska hafstofan gefur út. Þetta er nú bara virkilega gaman, ég mæli með því að menn lesa þetta. Þannig er alltaf gaman að lesa færeysku, svo skemmtileg orðin. Nú hérna, sem sagt, ég var vist það sem heitir ISIS formaður í þessari vinnunefnd, það í sjálf, það eru menn, utanakomandi menn sem fara, sem þarna, ég var nú ekki alveg sammála þeirra niðurstöðum þarna, en þeir áttu, þessir utanakomandi reviewerar, þetta svona aðferðafræði stofnmati, þeir hefðu einna mest að segja og sérstaklega í ljósi þess að færeyingarnir voru ekki, sem komu þaðan, voru ekki með mikið undirbúið efni. En það var sett á þessum fundi átti að taka fyrir bæði aflareglur og mögulegar aflareglur og stofnmat en það var eiginlega ekki tilbúið varðandi aflareglur og breytingar á fiskveiðistjórnun sem ég kem nú hérna að setna. Þetta mynd svona af færeyska landgrunnu, þetta nú bara línu veiðarnar, hver punktur sýnir eina lögn línu. Þetta náttúrulega það sem við kallað færeyjagrunn eða faró plató, þar sem megnað þessum fiskistofnum Hérna eru líka eins og þorststofnum, það bara stærðagráðu minna, allavega búið að vera í mörg ár á þessu svæði. Og svo náttúrulega eru þeir að veiða hér, það sem nú bókfært í sem íslenskur þorskur og það örugglega. Það var svolítið gaman að lesa þessa færeysku. ISIS hefur alltaf gefið ráðgjöf fyrir færeysku stofnun og það náttúrulega, en þeir náttúrulega allt annað kerfi heldur en sem þetta ráðgjöfinir í, þannig að og í megin atriðum náttúrulega fara þeir ekkit eftir ISIS ráðgjöfinni. Nú, það eru hérna ýmis þetta svona dæmi, ég var nú að skjóta þessar inn að því Jón stattur hérna, Jón hefur ætið rætt. Rétt, það er alltaf í þessu, þetta var reyndar svolítið feil þarna, en þetta er eins og í pólitíkinni að kannski á vissan hátt, ef menn eru heppnir og lenda í uppsveiflu, þá geta þeir skreitt sér með henni og ef menn lenda í niðursveiflu, þá eru menn landir og það kannski hafa þeir ekkert með upp á niðursveiflunar að gera sjálfur. Þetta er líklega 2002, eða það ekki, getur það ekki verið Jón? Já. En þetta mjög gaman að lesta, þetta eru alltaf voðalega stórorðið með þetta. Sérstaklega ljósið þess að það fara ekkert eftir þessu. Ok, þeir væru að, og þetta eru svona fleiri ekki taka tíðindi og þetta er bara sett svona alltaf gaman. Það er alltaf, þegar sjálfbæra veiðar er burðardyggur, fiskiskapur, þetta er alltaf bara þetta skemmta sér við að lesa. Þetta er allt samt svo líkt íslensku á sér svona sama grunn. Nú, sem sagt, svo kemur upp að það í rauninni þannig að víst að þeir ætla að innkalla alla veiðiheimildir í byrjun árs 2018 og svo hefur verið pólitísk umræðin hvað þeir ætla að gera. Nefn, sem sagt, hvort þeir bara endur útlutaðum eins eða, og það náttúrulega pólitískar umræður í þinginu. Og það var gerð hérna, sem sagt, heilmikil skýrsla, þetta alveg 250 sína skýrsla sem fer í gegnum alla þætti þessara hluta, mikið þannum að fá allan afla af landi og
þetta er skýrsla sem liggur alveg fyrir á netinu og ég reyndi nú að lesa mikið í henn en það tók bara svolítið tíma og ég fyrst núna að verða sæmilega læs á færesku þannig að ég, það gangi eitthvað að lesa sig í gegnum þetta. En svo ætla að byrja kannski samt fyrst að svona, hvernig ástand á landgrunnum er. Þetta er svona mynddeil af alla fisk á landgrunnu og við sjáum náttúrulega undanferðin ár. Hefur afli á þorsks og ísu verið afskaplega lágur og það er eins og sérstaklega ísun alveg óhemju lítil framleiðsla. Við erum að tala kannski 3-4.000 tonna af ísu undanfærin ár og 5-6.000 af þorski miða við 15-20.000 tonn sem meðaltal og þetta er náttúrulega fyrst og fremst út af nýluðum bara, lélegri og hefur Nú og það að ufsinn svona meira í það sem heitir normal ástand. Það reyndar núna 2016 og 17 það sem sagt þegar þetta endar, ég tók nú ekki, þá var ljóst að væri einhver ísárgangur á leiðinni og ísan í núna töluvert á töluverri uppleið og þorskurinn hugsanlega að einhverju marki því að svo, það virðist vera að breytast svolítið ástandið þarna núna. Og það sérstaklega bara svona samkvæmt nýjustu svona tíðundum sem eru samt ekki komin beinlínis á myndir eða þannig. Nú þetta veiðidánatalan, það sem við kannski kom inn á í sambandi við þessar veiðar að hún alltaf hærri, þetta svona, hún ekki reiknað alveg á sambærilegan hátt, en hún alltaf hærri hjá þorski en ísu. Og alltaf Pétur Stangrún sem einn þeirra aðalmaður, Hann, ef að það væri farið að gera aflareglur fyrir þorsk og ísu, hann taldi að það væri ekkit mikið tveganleiki, sérstaklega í smærri bátunum, þannig að það yrði alltaf til að gengi upp að vera með hærra markmið, hærri fiskveiðidöða hjá þorskeldir en ísu. Þeir væru margir ekki mjög sveganlegir að færa sig af sínum heimamiðum. Nú veit ég ekkert hvort þetta rétt því að það var samt greinlegt sem að sagði að ef viljum að fyrir hendi gætu þeir svolítið ákveðið hvora tegundina þeir sagt í með því að fara á ný svæði. Nú þetta með nýluðun náttúrulega hefur verið skuggalega léleg hérna undanfarin ár og sérstaklega náttúrulega hjá ísunni en ísustofnar eru nú þekktir fyrir alveg svakalega sveiflur í nýluðun. Mikið af þessum árgöngum hérna, þetta nánast ekki neitt, þetta kannski 1000-2000 tonna árgangar, hvernig sem þú veiður úr þeim. Nú hjá þorskinum þetta eitthvað jafnar en þetta hefur verið ansi lélegt þarna og þetta í rauninni, rauninni nýliðun síðan 2000 varla helmingur af því sem áður hefur verið á sambærilegu tímabili. En auðvitað tíminn svo sem ekki langur í þannig, greiningar. Þetta nú kannski svolítið grautalegt en það eru óbóðslegar sveiflur í þessu en voru í rauninni minni áður sem get af einhverjum ástæðum og það sérstaklega ísunýlöðunin fyrir 1970 nú veit ég þetta mikið þá náttúrulega mikið breskar veiðar hvort að þetta sé rangt gefið en ísunýlöðunin fyrir 1970 var í rauninni furðulega jöfn miða við að þetta ísa sem alltaf með svona toppa nú þetta svo kannski aflinn að þetta hefur kannski svona fyrir einhverja skiptir þetta einhver máli en þetta skiptir kannski ekki einu einasta máli fyrir færeyinga Þetta sem sagt afli færeyinga á nokkrum tegundum árið 2015 og ég set punktana hérna, það afli á heimamiðum. Við sjáum alltaf fyrir þorsk, megnið að þeir hafa náð sér í gríðarlegar fiskveiðiréttindi í Barentshafinu og svo náttúrulega, en svo í síldina, svo veiða þeir helling af tegundum sem sagt, það er mikill uppsjóvar afli Og svo náttúrulega tegundir eins og langa til dæmis, hún bara komin á par við ísuna þarna. Og hérna vantar nú reynda tvær tegundir sem ég setti þær ekki strax að þið reyðilegja myndina. Þannig að þessi veiða á heimamiðum farin að hætta skipta einu einasta máli. Alla var svona í heldinni, auðvitað fyrir ykkur aðil að gera það. En þeir hafa greinlega verið helviti grimmir að ná sér í réttindi hér og hvar. Og
þeir segja nú reyndar sjálfur að þetta þeir hafi það stendur nú einhverstaðar heldur í skýrslun að færeyingar séu svona mikil úthafsveiði þjóð því að þeir komast aldrei að á heimamiðum út af því að þau voru all fulla brettum. Ég veit nú ekki hvort það einhver réttlæting fyrir einhverju. Nú svo ætla að segja að það eru hérna vísbendingar að ástandi sé að breytast og einhverju sem fór á líffræðiráðstefnu daginn, það var hérna Hjálmar Hátún var með sem sagt var með fyrirlestur þarna sem með subpolar gyre það hringrás pólhringrásin hérna suður í Atlantshafi þá hún sterk þá sé gott ástand við Færeyjar svona öllu jöfnu og það tengdist mest því að þá væri mikið magna kísil í sjónum og það hún hafði verið mjög veik lengi þetta kallar þetta subpolar meldurinn á færeysku En þetta þegar þetta þá enginnist að því að það frekar lág selta og það akkurat að gerast núna í augnablikinu og þá sagt, og það fylgir þessu samkvæmt því sem hann var að segja að náttúrulega fylgir þessu töluvert mikið af næringarefnum og í framhalda því tiltölulega gott ástand á ja bæði það bæði frumframleiðin og jafnvel það sem skiptir mestu máli sandsíli. Og þeir eru með svona indexa fyrir nebbasíld sem sandsíli og tengja hana svolítið við nýliðun en þarna vantar endar árið 2017 í þessa mynd en að mér skildist að það var sem sagt víst mjög mikið af þessari nebbasíld í ár það svona þorskur, þeir voru að merki eitthvað að fiski og hann var út allt og það var eitthvað og það þannig að almennt virðist vera þokkalegt ástand með það sem hefur verið undanfarin ár. En ef mann rétt það sem að Hjálmar Hátún sagði í þessum fyrirlestri þá var hann samt búist við að þetta ástand eins og það hefur verið undanfarin ár. Það því svona frekar algengar ástand í framtíðinni út af línun heldurinn hefði verið þó að það yrði alls ekki í öllum árum. Og tímabilin með svona ástand yrðu lengri. Nú stoppmatið hjá þeim, það að mestu, þeir eru búnir að vera síðan 96, hafa þeir verið með svona einhvers konar togararall á sumrin, þeir fara þarna á rannsóknarskip, það með 200 stöðvum og þetta eru svona líkil gögn í stoppmatið fyrir þorsk og ísu. Það líka notað í ufsa en eins og hjá okkur, þá er stoppmati fyrir ufsa miklu ónákvæmara heldur en fyrir þorsk og ísu. Þessi, sem að ef maður setur þetta inn í stoppmat, þá matið að þessi röll séu töluvert mikið ónákvæmari en röllin hjá okkur, sem líklega ræðst mest, alveg sko staðalfrávikið rúmlega tvöfalt. Það ræðst nú sennilega bara mest af því að við erum með töluvert mikið fleiri stöðvar. Það nú það sem sennilega ræður mestu, þannig að fyrir þorskinn til dæmis, það stundum að það kemur svo óbúðslega mikið í einu togi kannski og þá kemur það auðvitað fram í óvissumörkum sem hægt að taka tillit til. En almennt eru þetta alveg sæmilugustu gögn í stofnmati og svona að menn horfa á það þetta svona gefur alveg megin söguna og svo náttúrulega hafa þeir aldursgreinda nafla með. Nú svo kannski batnaröld, ég varð að spyggja að þeir ætla að fara að fá nýtt tæki, þá hlýtur þetta batna, ætla að vera undan okkur sennilega. Nú svo ætla ég aðeins að enda hérna með svona fjallum fiskveiðistjórnunarkerfið, því að það nú svona ýmislegt að gerast í því. Þetta náttúrulega, þeir hafa skipt flotanum upp í ansi marga hluta, þannig að þeir sem veiða ís og þorsk eru mest Það mest línubátar, ætli ekki að meðaltali 60% á þorskjunum og 70% á ísunum tekið á línu. En á meðan ufsin aðla tekin af togurum og það svolítið athyglisvert með færeyinga. Ég hef aldrei skilið okkur þeir nota aðla svona tveir bátar trolla saman. Þeir eru langmest í því en Íslendingar hafa aldrei gert þetta. Ég svo sem ekkert að segja, ég veit ekkert hvað betra og hvað verra, en það svolítið athyglisvert að þetta skuli skiptast svona alveg í tvö hótt. Já, ég veit ekki hvort það rétt þýðing. Já.
Já. Nei, ég hef nú meira sko pælið því okkur var svo skrítið hvað mikill algjör munur á þjóðunum í þessu. Já, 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 já. Nú þetta það mikið af svæðalokunum, það togarar með ekki fara inn fyrir hérna einhverja línur tölvert utar sem svo sem eins og hjá okkur, það 12 mílnar hjá okkur, línubátar með að fara innar, ég man nú ekki hvort það 12 eða 6, ég hefum aldrei, og svo með að smærri bátarnir kannski taka enn innar, en það náttúrulega tölvert mikið af til dæmis uppeldissvæðum þorsks og ísugjabel eru innan við þessar 6 mílur hérna. Og það allskins, ég var nú ekkit allt og átt ekkit allt og gott með að áttam á öllum smáatriðum í þessari reglugjörð. En þetta samt verið að skipta, flotanum skipt í nokkra hluta og það svona eiginlega gefnir dagar fyrir þessa hluta. Það eru togarar og svo línubátar yfir 110 tonn og svo sem sagt línubátar hérna sem eru stærri en 40 tonn og minn en 110 og það sem sagt fyrir hvern af þessum hlutum eru gefnir út ákveðið margi dagar. Nú þetta dagarnir hafa eitthvað þróast með tímanum. Þetta eru útlutaði dagar. Við sjáum náttúrulega þeim hefur fækkað talsvert mikið í sumum flokkum, öðrum ekki. Og bólkur 5 ætli það sé ekki það eru svona krókabátar það hefur fækkað hans í mikið dögunum þar en þetta nú þessi dagar segja hins var ekki dvoðlega miklu að sögu því að kannski vandamál sem kemur hann upp að það ekki nýttir nema helmingur á dögunum og misjandi þetta flotum og hvað þýðir það ef að menn ákveða, það náttúrulega segjum að menn ákveði núna, það sé of hátt veiðihlutfall eða eitthvað þannig og þurfa að fækka dögunum 20%. Þá fækkar dögunum 20% en þá eru fjöldu útlutvara daga samt langt yfir því sem að var á síðast ári. Þetta í sjálfu sér, þetta sama gæti alveg gerst í kvótakerfi. Ef þú veiðir ekki kvótan, veiðir kannski bara helmingin af kvótanum og ráðleggur 20% samdrátt í veiðum. Þetta ekki bundið við þetta kerfi, þetta vandamál. En svo er kannski það sem við þetta kerfi að það eru allskins skrýtnir umreikni þættir. Ég minnir að einn dagur á línu séu 2 dagur á handfærum og það svona... Þetta óbúslega mikið að leggja saman epli og appelsínur. En í öllum þessum flækjum verður náttúrulega að hafa í huga að þessir hérna línubátar, að 4B og 3, þetta eru ráðandi, þeir hafa langmest að segja fyrir varandi þorsk og sérstaklega ísu. Þeir sjá svona 60-70% á meðan togarar alveg ráðandi í ufsaveiðinni. Gerðu þú eftir hérna. Nú það hvað í gangi? Það náttúrulega þessi skýrsla, þar sem sagt, lagt til einhvers konar kvótakerfi af þeim þarna Jóni Grótinum og félögum og það nú, en það mikil spekulasjón í skýrslunni hvernig eigi að taka upp, hvernig á útluta nýjum veiðileyfum og þeir tala hérna bæði sem að útluta byggt á veiðireynslu, ég held að það sé kallað grandfathering hjá þeim, svo það náttúrulega uppboð sem þeir er leiðin sem þeir hallast að og svo það þeir taka allskins aðra möguleika sem svo sem ekki teknið, þeir taka eins og lotterí og allt svo leiðis en svo náttúrulega annað atriði sem þeir taka líka svolítið fyrir það að hvað á að bjóða þetta út til langs tíma náttúrulega þú býður ekki upp allt á hverju ári, þá hvort þau að bjóða 10% upp á hverju ári eða Og það eru miklar spekulasjónir í þessari þykku skýrslum þetta. Og auk þess inniheldur hún ansi mikið af pælingum varðandi fiskvinnslu eins og þetta allur afla landi og líka innvolsið og svoleiðis.
Nú það þeir ætluðu nú greinlega að fá svona þokkalega sátt um þetta en það skiptist eins og ekki óvænt í pólitík, skiptist pínlítið í tvö hótn, stjórnarflokkarnir og stjórnarandstöðuflokkurinn. Ég setti nú hérna bara þetta upp svona í restina, svo ef að menn hafa gaman, þetta nú danska, þannig ekki gaman að lesta. En þetta svona pínulítið strand núna, þeir eru ekki búnir ákveður unni hvað þeir eru að fara að gera, að ég best fæ séð. En hugmyndin sem með fundunum í vor var að það yrði svona gert eitthvað módel af aflareglum sem þá, og við erum svo vitlausar, við kunnum ekki að yfirfæra það í daga. Við urðum bara, enda held ég að það sé svolítið flókið. Já, ég ætla bara að láta þetta gott heita. Takk fyrir, Höskuldur. Það eru einhverjar spurningar, þá opið fyrir þær, en við erum að tala í þennan mikrofón. Jón Kristjánsson heiti ég, það nú ekki eiginlega spurninga beint heldur viðbót. Því að upphaflega þá byrja þeir með 50.000 daga. Þegar ég þarna 2001, þá eru þeir komnir niður í 41.000 daga. Fiskidaga í samtals. En þarna, svo heldur þeir því nokkur ári, svo þegar að fóra að draga úr afla, þá fóru þeir að fækka dögum og nú eru þeir komnir niður í 90.000. Við fækka sem sagt á örfáum árum meir en helming. Já. Og til dæmis flotin hefur minkað. Þannig að 2007 þá voru 247 fiskiskip í vinnu, eins og ég segja. En í ár þá voru einungi 72 fiskiskip í vinnu við færið. Þannig að sóknin hefur á 8 árum minkað 60%. Og þú veist að nefna þannig að lokuðu svæðin að það er meir og minna, 60% af landgrunninu sem er meir og minna lokað fyrir veiðum einhvern tímann á árinu og meginpartinu á árinu og það hefur ekki verið veitt í troll á Færeyjabanka í 25 ár og hann búinn að vera lokaður frá 2008 fyrir línuveiðum líka og öllum veiðum og í rallinu þá finnst þar ekkert nema skítfiskur að vísu núna mikið að vísu lítill vísu Það var komið í hitti fyrir raunni vísbendingar litla ísu. Já, en það mikið núna, síðast. Já, hún hefur verið aukast og það í raunni þokkalega gott ástand þarna núna. En það sem vekur náttúrulega athygli þetta, kannski þetta hér sem að dagarnir, vissulega dögunum fækkaði svolítið, en þeir eru ekki notaðir. Nei, það svo lítið að skipa. Já. En Færeyjabanki hér í gamla En þá erum við samt að því að í rauninni hefur staðan verið þannig að ráðgjöf, ef að menn horfa bara á hvernig stofnandir endast, þá hefur ráðgjöfin eða átt að gera ráð fyrir fækkuðum dögum og þeir hafa verið mjög treyir svona síðar ára að lækka dagana. Einmitt og það svolítið skrítið ljósið þess að þeir eru ekki, þetta náttúrulega voðlega einkennileg samsetning þegar að þú ert að nota helminginn á dögunum, þá á vissan hátt þetta frjálsveiði og kannski ef lokuðu svæðin eru nú stór, þá gengur frjálsveiði, það verður þá eftir sá hluti stoppsins sem ekki á lokuðu svæðinu, sérstaklega fiskurinn er ekki óhreyfanlegur. Ég ætla ekki að, en þetta er alveg eins, kannski hinn hliðin á þessu er þegar þú ert að gefa ráðgjöf fyrir fiskistofn þar sem þú veist að verður alltaf farið 50% umfram aflamark. Það er svona alveg sama og þetta. Það ráðgjöfum verður alltaf pínlítið einkennileg. Nei, það er svolítið athyglisvert og sjóminn hafa gagnrýnt mikið að skuli gefur opnaður Færeyjabankinn. Bara til að sjá hvað gerist af því hann gefur jú ekkert af sér núna. En þetta svæði var mikið notað á íslenskum togurum í siglingum í stríðin og eftir stríð. Þá fylgtu þeir yfirleitt á bankana til að koma með nýjan fisk. Sko. Já, ég fatt að ég held að það tala að færi að bankan. Þeir hérna ekki hrygginn, sko, heldur bankan. Er þetta svæði hér? Þetta rauða sem er búið að vera fríða. Það er mjög lítið, nánast engin veiðið þar í mörg ár.
Nei, það hefur verið lokað í mörg ár, sko. Jú, en þeir fara svo sem í svona stofnmælingum og eitthvað að prófa og fá ekki neitt. Jú, en það má kannski segja sem svo að það hefur ekkit verið, sko, að veiðiskip hafi ekkit verið, þannig að þetta er frægt togarasvæði meðan að var erjað á því, skilurðu. Má spyr sér, býtu, er ekki bara gott að fiska, annars fyllist alltaf skítfiski en svo er þar núna. En hann gefur ekkit af sér. Takk. Örn Pálsson líti ég, takk fyrirlæstuðin. Ég ætla að spyrja þau höskuldur hérna, það hefur hérna eins og þú sýndir að þá var nýliðin ísu mjög góð hana 2000 og sterkur ísustopp 2003 eða 43 minni mig. Hvernig hérna skilaði þetta sig í veiðinni? Hvað, nýliðin 2003? Nei, nýliðin var mjög góð 2000 minni mig í ísunni. Það má segja að það sem við köllum nýluðun á þessu er bara summan af aflanum, þannig að þetta er fyrir utan alveg nýjustu árgangana þá er nýluðun bara það sem skilaði sér í veði. Það er ekki mælt öðru í sí. Það er í rauninni bara aldursafla greining, þannig að það er, má segja sér samanlega veði. Og það er svona misjönt milli árganga og tímabila hérna. Þetta er margfaldur breytilegi á við það sem er í íslensku ísunni. En hafa þið verið að veiða umfram það sem að þeir ráðlögu í ísunni til dæmis? Já, eitthvað. En samt meira í þorski. Það er, þá nú kannski held ég verið meira umfram ráðgjöf í þorski. En þannig að er, jú, það hefur verið, veiðin hefur verið umfram það stundum. En þú veit ekki með svona veiðitölu kannski alveg? Ekki sko meða við ráðgjöf, ég hef ekki tekið saman svoleiðis. Það er náttúrulega í, eða farið þarna á ISIS heimasíðuna í það sem heitir Advice, þá sjáuði alveg töflum með þessu, hvað var ráðlagt og samt hverju var landað. Jó, takk. Björn Björnsson á Hafró. Er ekki nokkuð ljóst að verið offjárfesting í fiskiskipum í Færeyjum núna undanfarin ár? Er það ekki ástæðan fyrir því að þeir eru að vilja skipta sko kerfi og fara yfir í kvótakerfið? Það er þessi mynd náttúrulega ég hafði spurning hvað en það náttúrulega eru menn eru náttúrulega veiða þorsk í Barentshafinu og það sem er veiða þorski núna í Barentshafinu er náttúrulega meira en þorsk og ísuaflinn á færeyska landgrunninu. Þannig að það er voðalega erfitt að segja og svo náttúrulega þeir veiða svo mikið annað. Þetta er svona vægið á þessu bara eins og á strandveiðikerfinu hjá okkur. Í heldinni, þetta er... Þannig að það er þá aðalega... Þannig ég geti ekki svarað, þeir eru örugglega... Það er aðalega smærri bátarnir sem eru að veiða á heimamiðum sem er kannski óþarlega margir. Já, og ég hugsa að það geti verið og eitthvað hefur þeim vist fækkað, en þetta svona, í heldarmyndinni er þetta ekkit, sko, hefur þetta ekkit að segja, en þeir hafa örugglega fjárfæst hellingi í svona allskins uppsjóðaskipum og ég bara hreinlega veit ekki hver staðan er og hvort það sé óstór flotið ekki. En það er að vera duglegir að ná sér í kvóta í þessum veiði heimildir í þessum uppsjáðategundum eins og við sjáum nú hérna þetta eru. Ég held að þeir veiða 100.000 tonn rúma makrill en ég held að telja samt með all góðu gæjana. Nú ef það er ekki fleiri spurningar þá bara þökkum við Höskuldi enn og aftur fyrir gott erindi og ykkur öllum fyrir komuna.